Асхыстағы культура туразында кибірлі чыл сай иртірілчеткен «Часхыдағы чулаҷахтар» марығда пу аймахтағы читі олған садының паза 10 школаның олғаннары араласханнар. Аны олғаннарның чайаачы оңдайларын сығарар паза оларны тыыдар пӧгіннең апарча пу аймахтағы ӱгредіг устанызы. Марығ араласчылары устарын аймах номинацияларда сынааннар. Пастап олған садтарының иркеҷектері ырлар толдырып, теелбектер салып, кӧрігҷілерні ӱттірткеннер. Пірезі, тізең, сӧстернің хай пірее тапсағларын даа чахсы адап полбинчатхан. Че олған сарыннарын ачыныстығ толдыр турған. Аалдағы олған садтарындағы палаҷахтарны марығларға воспитательлер постары тимнепчелер. Аймах кінінде, тізең, ол кирекнең кӧг устағҷылары айғасчалар. 34 чыл уже тоғынмарим палалардаң. И араласчам каждый чыл пу конкурсха, «Весенние ручейки» адалча пу конкурс. И каждый чыл піс тимнепчебіс наа-наа сарыннар. И каждый чыл піс всегда почти алчабыс первый, второй местолар. Часхыдағы марығда ідӧк хоза ӱгредіг пирчеткен кіннің ӱгренҷілері араласханнар. Олар чон алнында уғаа ӧткін тудынғаннар. Олардаң пасха ыраххы-чағынғы ааллардағы ӱгренҷілер кил парыбысчалар. Оларның чайаачы устарын тыыдарға полысчалар орындағы культура тоғынҷылары. Иң ӧӧні мында олғанның сарыннир кӧңні поларға кирек. Пу марығда тӧреміл араласча Чоғархы Асхыстағы школаның 11-ҷі класстағы ӱгренҷізі Валерия Сунчугашева. Пу конкурсха «Весенние ручейки» мині тимнеен клуб. Мин сарнапчам уже пір чыл нимес. Мин сағынчам пу кӱнде тайғыҷы сарын сарнап пирерге сірерге. Чем? Пурта тадар сарыннар, тадар сӧстер, олар сіліглер. И оларны сарнирға сидік нимес. Даже, ой, можно тигі. «Часхыдағы чулаҷахтар» марығда иң артыхтары табыл парғаннар. Мында араласхан чайаачы олғаннарның узын мынаң даа андар тыыдып одырарға кирек. Іди Асхыс аймаанда наа чылтызахтар саны кӧптеліп ле одырар.